ke tau kau fakataha ʻi he malanga ʻo e Sāpate ʻoku fakamamafaʻi ai ʻa e hā fakakehe ʻa Sīsū. Pea ʻoku talitali lelei Setuata Mālōlō, kae ʻumaʻā e hoa ʻo e Tokoni Setuata, ki he malanga ʻo e ʻaho ko eni, fakahoko atu pē ʻi he Zoom, pea pehē ki he kāingalotu ʻo Norwood United Methodist Church. Pea mo e fakafetaʻi ʻetau aʻusia ʻa e Sāpate fakaʻosi ʻo e māhina hono ua ʻo e 2022, ʻi he tāpuaki pea mo e ʻofa ʻa e ʻOtua kuo fai maʻa kitautolu. Ko ia ke tau kamata ʻa e lotu pea mo e hū ki hotau ʻOtua, ʻi he loto ʻapasia moʻoni pea mo e fakafetaʻi. Ke tau kau ʻi he ui ki he lotu. Ko e ʻOtua, ko e Tuʻi fakaleveleva. Kuo tuʻi ʻa Sihova, ʻoku tete ʻa e ngaahi faʻahinga, ʻoku ne ʻafioʻi ʻa e ongo selupimi, ʻoku ngalulu ʻa e fonua. Ko Sihova ʻi Saione ʻoku māʻolunga, pea ko e fotu ia ʻi he ngaahi kakai kotoa pē. Ke nau fakamālōʻia ho huafa lahi mo ngeia, ke tāpuhā ia. ʻIo, tau fakahikihiki ʻa Sihova ko hotau ʻOtua, pea punou ʻi hono moʻunga tapu na, he ko Sihova ko hotau ʻOtua, ko e tāpuhā ia. Fakafetaʻi ʻetau aʻusia ʻa e ʻaho ko eni. Mau hanga atu pea mo e loto hangamālie, pea mo e kole ke ʻafeitaulalo ʻa e ʻAfiona ko e Tuʻi fakaleveleva. Ke ke hifo ʻo hāʻelea homau loto mo homau laumālie ʻi he lotu pea mo e hū. Fai e fakafeangai ʻi he maʻa mo e māʻoniʻoni. Fua mai ʻa e ʻAfiona. Hāʻelea ʻa e malanga ʻo e pongipongi ko eni, pea ke ʻafio ʻi homau loto, ke mau lava ʻo fanongo ki he folofola, pea mau tala ki ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi. ʻI he huafa ʻo e Tamai, ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Folofola himi ʻe kamata ʻaki ʻetau lotu mo e fakafetaʻi ki hotau ʻOtua, ko e 567 ʻo e himi. 567, Sīsū kuo hā mai ē, ko e ʻū masani pē. Ko toʻoa ʻi ho fakaʻofoʻofa. Sīsū kuo ʻofa mai, ko hoku ʻi langi. Loa mo e tofiʻa, hoku palataisi ia. Fakaafeʻi atu ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi. Mālō. Mau Tamai fakahēvani ʻa e ʻAfiona. ʻIo. Ko e Tuʻi toputapu. ʻOna vi. Ko e Toko Tolu, ko e Taha pē. ʻIo. Ko e ʻAfiona, ko e Māʻoniʻoni. Mālō. ʻAnga ʻi he maama taʻetaʻea. ʻIo. Hono ai ha taha kuo ʻilo ʻa e ʻOtua. Mālō. Tau mamaʻo atu taʻemahakulea. ʻIo. ʻA e ʻAfiona, ko e Tamai pea mo e ʻAlo. ʻOni. Tali ʻemau pongipongi ʻoku ʻatu ē. ʻIo. ʻEiki Māʻoniʻoni, ko homau taukapo. ʻOni. Ko e Toko Tolu, ko e Taha pē. Mālō. ʻOku mau punou pea mo e loto ʻapasia moʻoni. ʻIo. ʻE fakaʻapaʻapa mo fakalāngilangiʻi. Mālō. ʻI ho kolōlia, he ko koe ʻa e ʻOtua ʻo e ʻunivēsi ko eni. ʻOna vi. Ko e Tuʻi fakaleveleva. ʻIo. ʻE punou pē ki ai ʻa e faʻahinga mo e lea. Mālō. Mau kau mo e kau selafimi he hiva taʻetuʻua. ʻIo. Fakamālōʻia ʻa e huafa ʻOtua. ʻIo. Fakafetaʻi ko e ui kuo fai ki heʻemau moʻui ke ʻaki mautolu ʻa e ʻaho tapu ko e taha ʻo e fitu pē. ʻIo. Mau kau fakataha pea mo haʻa Kalisitiane ʻi he fefakamoʻoniʻaki. ʻIo. Ko koe homau ʻOtua. ʻIo. ʻA toe ʻOtua ke ua ʻaki ʻa e ʻAfiona. Mālō. Ko ē naʻa ke ngaohi kimautolu ʻi ho ʻīmisi. ʻIo. Pea ke hoa e mānava moʻui, ke hoko ʻa e koto e funi. Ko e laumālie, ko e ʻīmisi ʻo e ʻAfiona. ʻIo. Mau ʻilo ai ʻa e ʻAfiona ko homau ʻOtua. Pea ke tonu taau ke fai ai ʻemau lotu mo ʻemau hū ʻi he loto ʻapasia moʻoni. ʻIo. Mau fakafetaʻi ko e ʻaho fakakoloa ko eni mau feʻiloaki. ʻIo. Pea mo e sētuata mālōlō, kae ʻumaʻā e hoa tokoni sētuata. Mālō. Kāinga lotu ʻo Nouti ke fai ʻemau lotu mo ʻemau hū. ʻI he loto houngaʻia, ʻi he tāpuaki ʻo e moʻui ʻoku mau ʻinasi ai. Mālō. Ke mau kaungā fononga pilikimi mo haʻa Kalisitiane. ʻIo. Ngaahi fāmili, mau fehaʻaki he ngaluope. ʻIo. ʻI he ʻofa ʻataʻatā pē ʻa e ʻAfiona. ʻOna vi. Mau ongoʻi ko e kau angahala, ko e kau loungutuʻuli kimautolu. ʻIo. Ke mau hūfanga pē ʻi ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi. Mo e feilaulau tā tuʻo taha naʻe fai ʻi Kalevale. ʻIo. ʻE fakamolemoleʻi ai ʻemau ngaahi angahala. ʻOni. ʻI heʻemau tui pīkitai ki ho ʻAlo ko Sīsū. Foʻou ai ʻemau kovinānite pea mo e ʻAfiona. ʻIo. Mau fakafetaʻi he ʻaho fakakoloa ko eni. ʻIo. Mau ongona pē ʻa e hoko mai ʻa e ʻAlo ʻo e ʻAfiona ko Sīsū Kalaisi. ʻIo. ʻE ke mau fakamanatu ʻa e hā fakakehe ʻo e liliu fōtunga. Ke fakahā ai ho kolōlia pea mo ho lāngilangi. Mālō. Hoko mai ʻa e leʻo ko hoku ʻAlo pele ena mo fakahū kiate ia. ʻIo. Ke mau fiefia ai ke mau hū mai, pongipongi ko eni ʻo fai ʻemau lotu. Mālō. Ko Sīsū, ko e Mīsaia, ko e ʻAlo pele ʻo e ʻAfiona. Tonu pē pea mo taau ke mau fakaongo kiate koe. Mau fakafetaʻi ʻe ʻOtua, ʻo ia kuo kei hoko mai ko e Fakamoʻui ʻo māmani, pea ʻinasi ai ʻa e kāinga lotu. Mālō. ʻOku laumālie pē ʻa e tama ko ʻEtani Tukuʻaho mo Fale Moheofo. Lelei pē ʻa Huo kae ʻumaʻā Vakalahi mo Faleamatā. Mālō. Fakafetaʻi ʻoku lelei pē ʻa e tangataʻeiki sētuata kae ʻumaʻā hono fāmili. ʻIo. ʻA e tokoni sētuata kae ʻumaʻā hono fale. Mau lelei pē ʻa e ongo sētuata mālōlō kae ʻumaʻā hona fāmili. Mālō. Kaungā ngāue talavou pea mo e finemui. Aʻusia ʻemau fānau ʻa e tōkanga ngoue ʻo Nouti. Kei lau maʻuiʻui pē hoʻo ngoue vaine ʻi he community. Ko e ʻofa ʻataʻatā pē ia ʻa e ʻAfiona. Mau fakafetaʻi, mau feongoʻaki mo homau ngaahi fāmili mo e ngaahi kāinga kae ʻumaʻā ʻa e kupu fekauʻaki. ʻOku mau kei ʻasi ʻi he mānava ʻo e moʻui ʻi he ʻofa ʻa e ʻAfiona. Pea ʻoku tau mo kimautolu ke mau hiki ʻa e fakafetaʻi pea mo e lotu ʻo e ʻaho ko eni. Fakamālōʻia ʻa e ʻofa ʻa e ʻAfiona. Mau ʻunuʻunu mai koeʻuhi ko e folofola ʻoku ʻamanaki ke mau fanongoa. Pea mo hoʻo sevāniti moʻunga ke ʻoki ai pē kimautolu ke mau fakaongo kia Sīsū neongo ko e fuʻu taimi faingataʻa eni. Mau mamata pē ʻi he ngaahi tau ʻa e puleʻanga pea mo e puleʻanga. ʻA e ngaahi faingataʻa ʻoku hokosia ki he māmani naʻa ke ngaohi. ʻOku ʻi ai pē ko e ʻikai ke mau fanongo ki he ʻAfiona. ʻI ai pē ko e loto tāngia mo e taʻefieʻauna. Koeʻuhi pē ke mau fanongo ki he ngaahi leʻo kehekehe pea kumi ai homau ngaahi mafai. Ko eni ʻoku ke toe fofongi kimautolu ko e leʻo hai ʻoku mau fanongo ki ai. Mau fanongo pē ki he leʻo ʻo kinautolu ʻoku ivi lahi pea maʻu ʻa e koloa. Pea mau fanongo pē ki he kakai ʻoku poto pea mo e kakai ʻoku nau foaki ha meʻa kia kimautolu. Ko e koloa pea mo e paʻanga ʻe ʻosi pē pea ʻauha. Kae kei tuʻu maʻu hoʻo ngaahi palōmesi ko koe Sihova. ʻAlifa pea mo e kamataʻanga pea naʻa ke taki kimautolu ʻi he hala fononga. Pea te ke tuʻuloa ʻo lauikuonga pea taʻengata. Pea mo e ʻOtua ke hoko ʻa e koloa folofola ʻo e ʻaho ko eni ko ha tāpuaki ki he ngaahi loto fale ʻo e ngaahi fāmili ʻo e siasi. Mau fakalotolahi, pea fai ai homau fakakakato ʻi he mei taimi ki ʻitāniti. Fai ai ʻe ʻOtua, ʻEiki ʻEtani Tukuʻaho pea mo e maʻimoa ʻoku fai. ʻUmaʻā hono fale pea mo e mau feohi ʻoku fai he potu teleʻa ko eni. Hanga atu koeʻuhi ko e ongo matāpule, Vakalahi kae ʻumaʻā Putuʻihu ʻo fai tāpuekina ki hono fāmili. Tangataʻeiki Setuata kae ʻumaʻā hono fale pea mo e tuʻu tafaʻaki ʻe poupou ʻi he ngāue ʻo e taʻu ko eni. Kina pea fakamonūʻia. Pea ko e ongo Setuata mālōlō, ko e ongo poutuliki ʻo e potungāue ni, pea mo e poupou, mo e lotu ʻoku fai. Ke fai tāpuekina kinaua mo hona fale pea fakamonūʻia. Ngāue kae ʻumaʻā ʻemau fānau talavou mo e finemui. Siʻi fāmili ʻo e siasi, ʻa kinautolu faingataʻaʻia fakasino, ala mai ho nima fai fakamoʻui. Tonga pea fakafiemālie. Ua pea e vaitafe ʻo taimi ʻa kinautolu kuo ui mei he hala fakamoʻui, ha nonga mo fiemālie. Mau fakafetaʻi maʻu pē ʻOtua he ʻoku hoa pē ʻa ʻemau fononga pea mo e ʻAfiona ʻi he ngaahi meʻa ʻoku hoko, mau ʻilo ʻoku ʻikai ke siva ʻemau ʻamanaki. ʻOku ʻi ai pē ʻa e tāpuaki, ʻoku ʻi ai pē ngaahi faingataʻa. Kei tuʻu maʻu pē ʻa e ʻAfiona ʻo vakavakaua mo kimautolu. Pea ʻoku tuʻu ai ʻemau falala, ko koe homau moʻuiʻanga ʻe ʻikai ke. Hangai fofonga mai ʻOtua, toenga ngaahi fatongia ʻo e malanga ʻo e ʻaho ko eni. Hoko mai hoʻo tāpuaki ʻo fai tāpuekina hoʻo kaunanga. Pē ʻi he leʻo pea mo e moʻui ʻa e folofola ʻa e ʻAfiona. ʻI fakahoko ʻi he ngaluope ki siʻi ngaahi fāmili ʻo e siasi mo kimautolu kotoa pē. Mau kau fakataha ʻi he malanga ʻo e Sāpate ko eni. Mau lotu ka mau ongoʻi ʻa e faingataʻa ʻoku hoko ʻi he māmani naʻa ke ngaohi. ʻA e moʻui kuo mole ʻi Ukraine, ʻi he vahaʻa ʻo e ʻIulope ʻa Lūsia pea mo Ukraine. Ua e kau taki. Ke nau kumi ki he ʻAfiona pea mo māʻoniʻoni, ʻo poto fakaʻotua. Pea fakamaama kinautolu kei nofo ʻi he loto tāngia pea mo e poʻulia. Pea ʻomi ʻe ʻOtua ha nonga mo ha fiemālie ki siʻi kakai kuo mole honau ngaahi fāmili. Fai mai hono fakamaama kinautolu. Pea ke lotolotoi ʻe ʻOtua, ke fakatafoki ʻa e loto ʻoku fefeka. Ui ki he ʻAfiona. ʻIkai ke mau maʻu ha melino mo ha nofo feʻofoʻofani. Fai ʻaki ʻa e loto fakaetangata. Hoko mai hoʻo folofola ke fakamaamangia ʻa kinautolu ʻoku maʻu mafai. Lalo pea fakavaivaiʻi honau loto. ʻA e mafimafi ʻo e ʻAfiona. ʻE nau ʻi ai ʻunivēsi ko eni, pea ke folofola ʻoku lelei. ʻOtua ke mau toe fanongo kiate koe. Mai ʻa Sīsū ʻo fakavaivaiʻi ʻe ia ia. ʻO tuku hono langilangi mo hono mafai. Kae hoko sevāniti. Ke mau ʻinasi ai ʻa e fakatuʻamelie ʻo e moʻui taʻengata. Ko mau pē ia ʻe ʻOtua. Siʻa kakai ʻoku faingataʻaʻia, ʻoku ilifia pea manavahē. Ke nau ʻilo ʻoku ʻafio pē ʻa e ʻAfiona ʻi honau lotoloto. Hangē ko hoʻo ʻafio ʻiate kimautolu. Ke fai ai ʻemau lotu mo ʻemau hū pea fakafoʻou ai ʻemau kovinānite. Ke mau tauhi kia Sihova. Pea mau nofo ʻi he fale ʻo Sihova ʻo lauikuonga pea taʻengata. Ngaahi funga mai ʻa e ʻOtua ki he lotu kuo hake atu. Tāpuekina ʻi he huafa pē taha ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi. Naʻa ke akoʻi kimautolu ke mau lotu. Ko ʻemau Tamai ʻoku ʻi hēvani, ke tapu ho huafa. Ke hao mai ho pule, ke fai ho finangalo, hangē ko ia ʻi he langi, langi pehē mo māmani. Fai mai haʻo meʻakai ki ʻanai. Meʻakai ki ʻanai. Pea fakamolemole ʻemau ngaahi angahala. ʻO hangē ko ʻemau fakamolemole ʻa kinautolu ʻoku fai mai. ʻOua naʻa mautolu ke ʻa fakahaofi mautolu mei he fili. He ʻoku ʻoku mālohi, mo e kolōlia, ʻo taʻengata pea taʻengata. Pea taʻengata. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Kole atu kia Meleane Malakai ke ne lau mai ʻa e ʻuluaki lēsoni. Hā ʻi he tohi puka hono ua ʻa Mōsese, ʻEkisoto vahe 34, 29 ki he 35. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea. Pea ʻi he faifai pea ʻalu hifo ʻa Mōsese mei he moʻunga ko Sainai, naʻa ne haʻu mo ia ʻi hono nima ʻa e ongo maka fakamoʻoni ʻi heʻene ʻalu hifo mei he moʻunga. Naʻe ʻikai ʻilo ʻe Mōsese ʻoku tapa ʻa e kili ʻo hono fofonga, ko e meʻa ʻi he fefolofolai kuo fai. Naʻe ʻikai ʻilo ʻe Mamata ʻa ʻĒlone mo haʻa ʻIsileli kātoa kia Mōsese, tā ʻoku tapa ʻa e kili ʻo hono fofonga. Pea naʻa nau manavahē ke ʻunuʻunu kiate ia. Ka ka ui ange kinautolu ʻe Mōsese, pea naʻe toki foki kiate ia ʻa ʻĒlone mo e houʻeiki ʻo e fakataha. Pea naʻe alea ʻa Mōsese mo kinautolu. Pea hili ia naʻe ʻunuʻunu mai ʻa haʻa ʻIsileli kotoa. Pea naʻe ʻaʻau kiate kinautolu ʻa e ngaahi tuʻutuʻuni kotoa pē kuo na fefolofolai ki ai mo e ʻEiki ʻi he moʻunga ko Sainai. Pea ʻi he fakaʻosi ʻe Mōsese ʻene lea kiate kinautolu, naʻa ne ʻai ha veili ki hono mata. Ka ʻi he hū ʻa Mōsese ki he ʻao ʻo e ʻEiki, fefolofolai mo ia, naʻa ne toʻo ʻa e veili, kae ʻoua ke ne hū ki tuʻa. Pea ne hū ki tuʻa, ʻo tala ki haʻa ʻIsileli ʻa e meʻa kuo tuʻutuʻuni mai. Pea vakai ʻe haʻa ʻIsileli ki he fofonga ʻo Mōsese, tā ʻoku huhulu ʻa e kili ʻo hono fofonga. Ko ia naʻe toe ʻai ʻe Mōsese ʻa e veili ki hono mata, kae ʻoua ke ne toe hū ke folofolai mo ia. Ko hono ngata. ʻĒmeni. Mālō. Kātaki. Ko e lēsoni mei he Kosipeli, hā ia ʻi he Kosipeli ʻo Sīsū Kalaisi naʻe hiki ʻe Luke, 9 ʻo e vahe, te u lau mei he veesi 28 ki he 36. Luke vahe 9, veesi 28 ki he 36. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea. Pea feʻunga nai mo hono valu ʻo e ʻaho, hili ʻene ngaahi lea ko ia, naʻa ne ʻave ʻa Pita, mo Sione, mo Sēmisi, ʻo ne ʻalu hake ki he moʻunga ke lotu. Pea lolotonga ʻene lotu, ʻiloange naʻe hā kehe hono fōtunga. Pea ko hono kofu naʻe hinaekiaki. Pea tatapa hangē ko e ʻuhila. Pea tā ko e ongo tangata ʻoku na talanoa mo ia, ʻa ia ko Mōsese mo ʻIlaisiā, naʻe hā langilangiʻia kinaua, ʻo nau alea ki heʻene ʻekisoto, ʻoku ne fakatetuʻa ke lavaʻi ʻi Selusalema. Pea ko Pita mo kinaua naʻe ʻiate ia kuo nau tulemohe. Ka ʻi heʻenau ʻā lelei naʻa nau sio ki heʻene langilangiʻia, pea mo e ongo tangata ʻoku tutuʻu mo ia. Pea ʻi he faifai pea na kamata ʻalu meiate ia, pea pehē ʻe Pita kia Sīsū, ʻEi, ʻoku sai ʻetau ʻi heni, pea mau ngaohi muʻa ha fakahekeheke ʻe tolu, ʻo taha moʻou, pea taha moʻo Mōsese, pea taha moʻo ʻIlaisiā, ko ʻene lea puna pē. Pea lolotonga ʻene lau pehē naʻe hoko mai ha ʻao ʻo fakapūlou kinaua. Pea nau manavahē ʻi heʻena hū ki he ʻao. Pea naʻe hoko mai ha leʻo mei he ʻao ʻo folofola mai, Ko hoku ʻAlo ena kuo u fili, mou fakaongo kiate ia. Pea ʻi he hoko mai ʻa e leʻo, ko Sīsū pē naʻe ʻiloa tokotaha. Pea naʻa nau fakalongo pē. Pea naʻe ʻikai te nau fakahā ki he taha ʻi he taimi ko ia ha momoʻi meʻa ʻe taha kuo nau sio ki ai. ʻOfa ke fai tāpuekina ʻe he ʻOtua ʻa e folofola kuo lau maʻa kitautolu. Ko e himi hono ua te tau toe hiva ai, ko e 181 ʻo e himi. 581, Tuʻu ʻoku lelei ʻa e langi, hono fuʻu mahu mo hono masani. Mata ʻo hono koloa ʻa e hā ʻa e ʻEiki, kae hano pulonga. Sio pau au, sio pau, lata ai au, kau ka sioa ʻa hono fofonga, te u toki lata ai au. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Mālō. Tapu pea mo e ʻafio ʻa e Tolu Tahaʻi ʻOtua ʻoku ʻafio ʻi hotau lotolotonga. ʻOtua ko e Tamai, ʻOtua ko e ʻAlo, ʻOtua ko e Laumālie Māʻoniʻoni. Tapu ki he fānau mo e fanga mokopuna houʻeiki, ʻEiki ʻEtani Tuʻuʻaho, kae ʻumaʻā hono fale. Tapu kia Vakalahi kae ʻumaʻā Putuʻihuo mo fale matāpule. Tapu foki ki he setuata, Viliami Toʻia kae ʻumaʻā hono fāmili, tokoni setuata Lavaka Malakai, hono hoa Meleane, tau kau fakataha ʻi he Zoom ʻo e malanga ʻaho ni. ʻOatu foki heni ʻa e fakatapu ki he ongo setuata mālōlō, fakataha pea mo e setuata mālōlō ʻi Kuvalu Tahafe, pehē kia Uineti pea mo hono fāmili, pehē kia Tuʻipulotu Holoaki pea mo hono fale, pehē ʻa e fakatapu ki he faʻahi fale ʻa tangata, Niuafe Tuʻihalamaka, kae ʻumaʻā Viliami Fīnau, kau tangataʻeiki ʻo e lotu. Fakatapu heni ki he hoa faifekau Pulotu Palu, ʻi vāsā ʻo e siasi, Uineti Tahafe, Palesiteni Faʻaki Toʻia, pea pehē ki he ngaahi faʻē fita kotoa pē. Fakatapu heni ki he Potungāue Ako Fakakalisitiane, ʻOfeina Monique, pehē kia Vuki mo e fānau, talavou mo e finemui. Tapu foki ki he fānau lautohi, pea pehē ki ha taha pē ʻoku tau kau fakataha ʻi he malanga ʻo e Sāpate fakaʻosi ua ʻi māhina, Fēpueli, ʻaho 27, 2022. Kae talangata ʻiate au fai ki tuʻa, kae fakahoko pē ʻa e malanga ʻo e ʻaho ko eni he loto fakafetaʻi pea mo e fiefia ʻi he tāpuaki moʻui ʻoku ou ʻinasi ai, pea mo e fāmili, pea pehē ki he ngaahi fāmili ʻo e siasi. ʻOku puke faingamālie ko eni ke fai ha fakamālō ki he setuata, setuata mālōlō, pehē ki he tokoni setuata mo e ngaahi fāmili ʻo e siasi, ʻi he ngaahi fua fatongia talu e kamataʻanga ʻo e māhina, ʻo e taʻu ko eni, tau aʻu mai ki he māhina hono ua, ʻoku kei malu pē hotau ngaahi fāmili ʻi he ʻofa mo e tauhi ʻa e ʻOtua, pea ʻoku tau fakafetaʻi ai, koeʻuhi ko e ʻofa kuo fai ki he ngaahi fāmili ʻo e siasi. Fakamālō lahi atu ʻi hoʻomou lotu mo e loto lahi, mo e ngaahi fatongia ʻi he fāmili, ngaahi poupou mo e lotu mo e ngaahi fatongia ʻo e siasi, pehē ki he fonua. Tau fakafetaʻi pē, kei taki pē ʻa e ʻOtua heʻetau fononga, ʻoku kei kapiteni pē ʻa Sīsū ʻi he vaka ʻo Nouti, pea tau aʻu mai ai ki he Sāpate fakaʻosi ʻo e ua ʻi māhina ʻo e taʻu ko eni. Kae ke fai ha malanga ʻi he mahuʻinga ʻo e Sāpate ni, tau fakamanatu ai ko e Sāpate ʻo e hā fakakehe ʻa Sīsū. Pea ʻoku mahuʻinga ʻaupito, he ʻoku hoko mai ʻa e Sāpate ko eni, ʻi he fakaʻilonga ʻa e ngataʻanga ʻo e faʻahitaʻu ʻo ʻEpifani, ka tau hanganaki atu ki he Pulelulu Fakaefuefu, pea mo e faʻahitaʻu ʻo e Lēniti, ʻo aʻu ai pē ki he pekia, pea mo e toetuʻu. ʻI he ongo lēsoni naʻe lau, tohi ʻa e puka ʻa Mōsese hono ua, ʻEkisoto vahe 34, pea pehē kia Luke vahe 9, ʻoku talanoa ki he langilangi ʻo e ʻOtua, pea mo e hā fakakehe ʻa Sīsū ʻi he moʻunga. Ka ʻoku ou fakakaukau pea mo e fakafetaʻi ke fai ʻa e malanga ʻo e ʻaho ko eni he Kosipeli ʻa Luke 9 ʻo e vahe. Pea ʻi he veesi 35 ko e veesi malanga ʻoku pehē mai: Pea naʻe hoko mai ha leʻo mei he ʻao, ʻo folofola mai, Ko hoku ʻAlo ena kuo u fili, mou fakaongo kiate ia. Kaveinga, fanongo pea fakaongo ki he ʻAlo. Pea naʻe hoko mai ha leʻo mei he ʻao ʻo folofola mai, Ko hoku ʻAlo ena ʻoku ou fili, mou fakaongo kiate ia. Kaveinga ʻo e malanga ʻo e ʻaho ko eni, tau fanongo pea fakaongo ki he ʻAlo. ʻI he hoko ko ia ʻo e Sāpate ʻo e ngaahi taʻu faka-Kalisitiane, tau aʻu mai eni ki he hā fakakehe, hili ia ʻa ʻEpifani, pea ʻoku ne hanga ʻo fakamatalaʻi mai ʻa e ngataʻanga ʻo e faʻahitaʻu ko ia ko ʻEpifani, pe ko e taimi naʻa tau fakahaaʻi ai ʻa Sīsū ʻi heʻetau moʻui mo ʻetau fononga. Pea ʻoku aʻu mai eni ki he tumutumu ʻo e moʻunga Heamoni, ʻa ia naʻe fakahaaʻi mai ʻa e leʻo naʻe ongo mai, Ko hoku ʻAlo ena ʻoku ou fili, mou fakaongo kiate ia. Ko e leʻo tatau pē naʻe hoko mai kia Sīsū ʻi he ʻaho hono papitaiso ʻi he vaitafe ʻi Soatani, Ko hoku ʻAlo pele ena kuo u hōifua ki ai. Ko e leʻo ʻo e ʻaho ni, Ko hoku ʻAlo pele ena, mou fakaongo kiate ia. Pea mou meaʻi pē naʻa tau fononga mai ʻi he faʻahitaʻu ʻo ʻEpifani, hili ʻo e papitaiso ʻo Sīsū, pea ʻave ia ki he moʻunga, pea fai ai hono ʻahiʻahi, pea ne ikunaʻi ʻa Sētane, pea ne fai ai ʻa e ngaahi fakamoʻui mahaki, malanga, pea mo e faiako, pea ui ai ʻene kau ako, pea aʻu mai eni ki he lēsoni ʻo e ʻaho ni, ʻoku toe hake ʻa Sīsū ki he moʻunga Heamoni, pea lolotonga ʻene ʻi he moʻunga, naʻa ne hāʻele atu pea mo Pita, pea mo Sione, pea mo Sēmisi. Pea lolotonga ʻene ʻi ai kuo hoko mai ʻa e langilangi ʻo e ʻOtua. Pea ʻoku fakamatala ʻa e Kosipeli sio fakataha, Mātiu, Maʻake pea mo Luke, ʻoku ne hiki kotoa ʻa e talanoa ko ia ʻo e hā fakakehe ʻa Sīsū. ʻA ia ʻoku tau ʻilo, ko e talanoa ʻoku mahuʻinga, he ʻoku hiki kotoa ia he Kosipeli ʻe tolu. Pea pehē ʻe Mātiu, naʻe fakakehe hono anga ʻi hono ʻaoʻao, pea naʻe malama hono fōtunga ʻo hangē ko e laʻā. Pea ko hono ngaahi kofu naʻe hina e kiaki mai ʻo hangē ko e maama. Ko e fakalea ko ē ʻa Maʻake, pea naʻe fakakehe hono anga ʻi hono ʻaoʻao, pea fetapaki hono ngaahi kofu ʻo hina e kiaki faufau. Pea pehē leva ʻe Maʻake, ʻoku ʻikai ha taha fōtupenu ʻi māmani te ne mafai hono fakahinehina ke pehē. Ka ko e fakamatala ko ia ʻa Luke, naʻa ne pehē ai, naʻa nau sio hono langilangiʻia. He naʻe hā kehe hono fōtunga, pea ko hono kofu naʻe hina e kiaki, pea tatapa hangē ko e ʻuhila. Pea hangē ʻa e hā ʻa Sīsū naʻe kehe ʻaupito ʻa ʻene hā mai, ka ko e hā ia ʻa e langilangi ʻa e ʻOtua ʻi hono ʻAlo. Fakatokangaʻi atu he kau ako ʻi he hiki ko ia ʻe Luke, ʻoku hā mai pea mo Mōsese pea mo ʻIlaisiā. Pea ʻoku nau alea ki heʻene ʻekisoto ʻoku ne fakatetuʻa ke lavaʻi ʻi Selusalema. Pea ʻi he ofo hake ko ia ʻa Pita pea mo e ongo kau ako, ko e lea naʻe fai ʻe Pita kia Sīsū, tuku muʻa ke ne ngaohi ha fakahekeheke ʻe tolu. Taha moʻo Sīsū, taha moʻo Mōsese, pea taha moʻo ʻIlaisiā. Pea lolotonga ʻene lea pehē, pehē tokua naʻe hoko mai ha fuʻu ʻao ia. Pea ne toe fakapūlouʻi kinautolu. Pea naʻe manavahē ʻa e kau ako ke nau hū ki he ʻao. Pea hoko mai leva e leʻo. Pea ko e leʻo ko ia, ko ʻetau veesi malanga ia, ko hoku ʻAlo ena kuo u fili, mou fakaongo kiate ia. Pea ʻi he hoko mai ʻa e leʻo ko ia, kuo puli ʻa Mōsese pea mo ʻIlaisiā, ka ko Sīsū pē ʻoku tuʻu tokotaha. Kaveinga, tau fakaongo, tau fanongo, pea fakaongo kia Sīsū. Taimi lahi ʻoku faingataʻa ke tau fanongo, faʻa lahi ange pē ʻetau lea. Kae tautautefito ki ha taimi peheni ʻoku tau fononga mai ai he pandemic. Kuo lahi ʻa e ngaahi meʻa ʻoku hoko ʻi hotau māmani. Ngaahi meʻa fakaofo, ngaahi meʻa ia, ngaahi meʻa naʻe ʻikai ke tau ʻilo, te tau mātā tonu, lolotonga hoko ʻa e tau ko ia ʻi ʻIulope, ʻa Ukraine pea mo Lūsia. Tau toki situʻa atu mei he tsunami pea mo e moʻunga afi naʻe puna ʻi hotau kiʻi fonua tupuʻanga. Pea kuo lahi pea mo e ngaahi talanoa kehekehe ʻo e ngaahi meʻa fakaofo pē ʻoku tau ofoofo ai ʻi he māmani ko eni. Pea mo e tala ʻi he social media, pea mo e ngaahi niusi kehekehe ʻi he Facebook ʻa. Pea faingataʻa ai ke tau fakafaikehekeheʻi ʻa e moʻoni pē mei he ngaahi ongoongo ʻoku ʻikai ke moʻoni. Pea faingataʻa ai ke tau toe tui ʻi he ngaahi talanoa fakahoko mai. Pea ʻoku ou tui ko e talanoa ʻo e ʻaho ni, naʻe fakaofo kia Pita, Sēmisi pea mo Sione ʻa e fōtunga ʻo Sīsū, naʻa nau fononga atu ki he moʻunga, hake ki he moʻunga, pea naʻe tala ke nau nofo, pea ne toe taha atu ki he moʻunga, naʻe ʻikai ke nau ʻamanaki ko e meʻa eni ʻe hoko. Kae fakafokifā ʻi heʻenau ofo hake mei heʻenau mohe, pea nau mamata atu ki he hina ekiaki, pea tatapa hangē ha ʻuhila ʻa e fōtunga ʻo Sīsū. Pea ʻikai ngata ai, naʻa nau toe mamata kia Mōsese pea mo ʻIlaisiā. Te tau fehuʻi, naʻe anga fēfē ʻenau ʻilo ko ʻIlaisiā eni pea mo Mōsese? He koeʻuhi ko e ongo palōfita ia pea mo e tohi lao ʻi he Fuakava Motuʻa. Ka ʻoku ou tui pē ʻoku hangē ko ʻetau lau ʻa e folofola, naʻa nau mahinoʻi pē ʻa e ngaahi talanoa ʻo e Fuakava Motuʻa, pea ko ʻene hā pē ʻa Mōsese pea mo ʻIlaisiā, ko e fakamoʻoni ia ʻo e Fuakava Motuʻa ʻi he kuonga ko eni ʻo Sīsū pea mo e kau ʻaposetolo. Pea ʻi he ofo ko ia ʻa Pita, ʻo ʻikai ke ne ʻilo pe ko e hā ʻa e meʻa ʻe fai. Tau faʻa ofoofo he taimi lahi he ngaahi meʻa ʻoku hoko. Pea ʻoku ʻikai ke tau ʻilo ko e hā ʻa e meʻa ʻoku tau fai. Pea ʻoku hangē ko e lea puna naʻe fai he ako ko eni. Tuku muʻa ke ngaohi ha fakahekeheke ʻe tolu. Taha moʻo Mōsese, taha moʻo Sīsū, taha moʻo ʻIlaisiā. Ko Mōsese ko e fakaʻilonga ia ʻo e fakakakato ʻo e lao. ʻA ia naʻe hoko mai ʻa Sīsū, ʻoku ʻikai ko e tāmateʻi ʻa e lao ka ko hono fakakakato. Ko e hoko mai ʻa ʻIlaisiā, ko e kau palōfita ia. ʻA kinautolu naʻe ui ʻe he ʻOtua ke hoko ko e kau palōfita ke fakahoko hono finangalo ki heʻene kakai fili pea mo e kakai ʻi he Fuakava Motuʻa. Pea kuo hoko mai ʻa Sīsū, ko e ʻAlo tonu ia ʻo e ʻOtua, ke ne fakahoko mai ʻa e finangalo ʻo e ʻOtua. Pea ko e hā ia ʻa Mōsese mo ʻIlaisiā, Pea hoko mai ʻa e fuʻu ʻao toe fakapūlouʻi kinautolu. Pea hili ange ko ia, ʻoku toe tokotaha pē ʻa Sīsū ke fakamoʻoni, hangē ko e leʻo naʻe ongo mai, ko hoku ʻAlo pele ena ne u fili, ke mou fakaongo kiate ia. Fakamoʻoni ki he kau ʻaposetolo, kia Pita, Sēmisi pea mo Sione. Ko eni ʻa e tokotaha ke tau fanongo ki ai. Neongo e hoko e ngaahi meʻa ʻi he māmani ko eni, pea tau manavahē, pea tau ilifia. Ka ko e akonaki ʻo e talanoa ʻo e hā fakakehe ʻo Sīsū, ke fakapapauʻi, ʻoku ʻikai ha toe moʻoni, ʻoku ʻikai ha toe moʻui, ʻoku ʻikai ha toe tāpuaki, pea mo ha lelei, ka ko Sīsū naʻe hoko mai ko e ʻAlo pele ʻo e ʻOtua. Ke tau fakaongo kiate ia, ke tau fanongo kiate ia. Pea ko ia ʻa e moʻoni, ke ne hanga ʻo fakanonga ʻa e loto hohaʻa, pea fakatonutonu ʻa e ngaahi meʻa ʻoku taʻemoʻoni, pea ke ne taki kitautolu ki he moʻui. Tau fanongo ki hono ʻAlo pele ko Sīsū. He kuo hoko mai ʻa e folofola ʻa e ʻOtua ʻo ʻikai he ʻaho ʻo e papitaiso ʻi Soatani, ko hoku ʻAlo pele ena kuo u hōifua ki ai. Ke fakamoʻoni ki he fuʻu kakai naʻe omi ʻi he toafa ʻo papitaiso fakamolemole angahala. Nau ʻilo ko Sīsū ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua, pea hoko mai ʻa e lupe ko e tatau ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni ʻo fāʻofale, pea nofoʻia ʻia Sīsū, pea naʻa ne ikuna ai ʻa e ʻahiʻahi ʻa e tēvolo, pea ne fai ai ʻa e fakamoʻui, ʻa e malanga, ʻa e faiako, ʻa e fafanga ʻa e toko 5000, pea mo e ngaahi mana naʻa ne fai. Who's going to bingo? ʻAlo ia ʻo e ʻOtua. Pea ʻi he ʻaho ni tau toe fanongo mei he moʻunga Heamoni, ʻo pele ena ne u fili, fakaongo kiate ia. Taimi ni tau hangē pē ko e kau ako, ko Pita, ko e hoko mai ʻa e ngaahi talanoa fakaleleiloto, pea tau ofoofo, pea taimi ni tau manavahē, pea tau feinga ke tau fai ha meʻa ke fakanonga pea fakafiemālie. Lea Pita naʻe fai, tuku muʻa ke u ngaohi ha fakahekeheke heni. Koeʻuhi ke fakaʻilongaʻi ai ʻa e momeniti pea mo e fakaofo naʻa nau mamata ai kia Sīsū. Ke fakamanatu ʻaki ʻa e hā fakakehe, ʻa e tapa ʻa e ʻuhila pea hina ekiaki, ʻa e masani pea mo e kolōlia pea mo e langilangi naʻa nau mamata ki ai. Ka naʻe fehālaaki ʻa e fakakaukau ia ʻa Pita. He naʻe ʻikai hifo mai ʻa Sīsū ke maʻu sevāniti ʻe ia, ke fakalangilangiʻi ia, ka naʻa ne hifo mai ko e sevāniti. Pea ko e talanoa ʻo e hā fakakehe naʻe lea ʻa Sīsū ki heʻene kau ako, ʻikai. ʻOku ʻi ai ʻa e ngāue ke tau foki ki ai, ke fakahoko, tau hifo, pea tau fai ʻa e finangalo ʻo e ʻOtua, koeʻuhi ne u hifo mai ai, pea ne u haʻu ai ki māmani. Naʻe loto ʻa Pita ia ke nau fakamanatu ʻa e foʻi momeniti ko ia, ke nau nofo ai he lelei pea mo e kovi na, pea mo e kolōlia, pea mo e langilangi ʻi he moʻunga Heamoni. Kae tā ko e finangalo ʻo e ʻOtua, siasi, kia kitautolu. ʻOku ʻi ai ʻa e ngāue ke tau fai. ʻOku ʻi ai ʻa e ngaahi fatongia ia ʻoku finangalo ʻa e ʻOtua ke tau fai. Tau fononga eni ʻosi e taʻu ʻe ua, mālō ʻetau kei lockdown ʻi he pandemic, pea tau kei nofo pē ʻi hotau ngaahi ʻapi. ʻOku ou tui ʻoku hoko mai ʻa e hā fakakehe ʻa Sīsū pea mo e fekau. Ke tau fanongo ki he fekau ʻoku ui kitautolu ki ai. Ko e taimi ke tau fononga, ko e taimi ke tau hiki atu ʻa e ʻEkisoto, ko e taimi ke tau laka atu ʻi he tui mo e loto lahi, pea mo e falala ki he ʻAlo ʻo e ʻOtua naʻe hifo ki māmani. Manatu ko e hili ko eni, pea nau fononga atu, naʻe haʻu ha tamaioʻeiki ʻo kole kia Sīsū, ko hoku foha ʻoku ulusino ai ʻa e tēvolo. Pea nau aʻu atu ki ai, pea naʻe pehē ʻa e talanoa, ʻoku ʻikai ke lava ha taha ʻo mapukepuke ʻa e kiʻi tamaioʻeiki ko eni. Pea ko e lea ʻa e kakai, naʻe ʻi heni ʻa hoʻo kau ako pea naʻe ʻikai te nau lava fai ha meʻa. Tā ko e ʻuhinga ia naʻe lea ai ʻa Sīsū kia Pita mo e ongo kau ako, ʻi he tala ʻe Pita, tau nofo heni ʻo ngaohi ha fakahekeheke ke tau maʻau mo Mōsese pea mo ʻIlaisiā. Pea kapau naʻa nau nofo ai he moʻunga, ʻe siʻi mole ʻa e moʻui ʻo e kiʻi tamaioʻeiki ko eni, ʻikai fakamoʻui. Ka ʻi heʻenau hifo mei he moʻunga pea nau fononga atu, fakafetaulaki mai ʻa e tamai ko eni, pea mo e kole ke fakamoʻui hono foha, pea naʻe hanga ʻe Sīsū ʻo kapusi ʻa e tēvolo, pea mo e faʻahikehe, pea moʻui ʻa e kiʻi tamaioʻeiki ko eni. ʻOku ou tui kuo tau aʻu mai ki he taimi, tau loto lahi feʻunga ʻi heʻetau nofo maʻu ʻi hotau ngaahi ʻapi, pea ko e tala e niusi kuo ʻalu pē taimi, pea mo e holo ʻa kinautolu ʻoku fokoutua ʻi he mahaki, pea kuo maʻu ʻa e vaccine, pea kuo tau ongoʻi kuo tauʻatāina. Ko e taimi ke tau laka atu. Pea ʻoku ou tui pē vave ni pē ʻi he māhina ka tuʻu, ke tau foki ai ki Saione, tau feʻiloaki. Kuo hifo mai ʻa Sīsū, kuo ne hanga ʻo tataki pea tauhi pea maluʻi pea fakahaofi kitautolu ʻi he fuʻu faingataʻa naʻa tau fononga ai. Ko ʻetau meʻa ʻoku fai ko ʻetau fakaongo ki hono leʻo. Ko e hā ʻene folofola kiate kitautolu? Ko e hā hono finangalo? Pea naʻe fakamoʻui ʻe Sīsū ʻa e kiʻi tamaioʻeiki ko eni. Pea ʻikai ngata ai, naʻe toe hoko atu ʻa ʻenau ngāue pea mo ʻene kau ako. Ka mou meaʻi, ko e fononga eni ia ʻa Sīsū ki Selusalema. He naʻe kimuʻa pē pea hoko ʻa e hā fakakehe, naʻe ʻosi tala pē ʻe Sīsū ki heʻene kau ako ʻa e meʻa ʻe hoko ki ai. Hili ia hono ʻeke ki heʻene kau ako, ko e hā ʻa e lau ʻa e kakai kiate au? Pea nau tali, ko e palōfita koe, ko Mōsese, ko ʻIlaisiā, ko Selemaia. Pea ko e fehuʻi ʻa Sīsū naʻe fai, ka ko e hā ʻa e lau ʻa kimoutolu? Pea ko e tali ʻa Pita, ko e Mīsaia koe, ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua. Hili pē ko ia, talaange ʻe Sīsū, ko ʻetau fononga eni ki Selusalema, pea ʻe puke au ʻe he kau taulaʻeiki, kau sikalaipe, kau mātuʻa, te nau haha pea fakamamahiʻi au, pea te nau tāmateʻi au. Hili ʻa e ʻaho ʻe tolu, pea te u pekia. Naʻe feinga ʻa Pita ke ne tala heʻikai hoko ʻa e meʻa ko ia ʻa Sīsū. Pea naʻe hanga ai ʻe Sīsū ʻo lea fakamālohi kia Pita, tuʻu ki mui Sētane. He ko e meʻa ʻoku ke leaʻaki, ʻoku ʻikai te ke ʻilo. Taimi lahi ʻoku hoko mai ʻa e ngaahi meʻa ko eni hotau hala fononga, ʻoua te tau manavahē, ʻoua te tau ilifia, he ʻoku ʻafio pē ʻa e ʻOtua ʻi he lotolotonga ʻo e ngaahi meʻa ko eni ʻoku hoko. Neongo ʻetau sio ki he siʻi fakamamahiʻi ʻo e kakai ʻo Ukraine, pea mo e ngaahi moʻui kuo mole, ka ʻi heʻetau tui ʻoku ʻi ai pē ʻa e ʻOtua. Pea neongo ʻikai te tau lava ha meʻa ʻi heʻetau ongoʻi mo ʻetau fakaʻofaʻia, tau lotu. Ko e taha pē ia ʻo e uki ʻo teu atu ki he faʻahitaʻu ʻo e Lēniti. Ko e faʻahitaʻu ʻo ʻetau lotu, pea mo e kamataʻaki ʻo e fakaefuefu, ʻo ʻetau fakatomala, pea mo ʻetau tafoki ki he ʻOtua, pea tau nofo ki he folofola ʻaho ʻe 40 te tau fononga ai. Pea ke tau fononga pea mo e ʻEiki he lotu hūfia ʻo e māmani ko eni ha nonga pea mo ha fiemālie. Lotua hotau ngaahi fāmili, hotau siasi, pea tau lotu he tau ʻilo ʻafio e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Ko ʻetau fononga ko eni neongo e ngaahi feliuliuaki ʻa e māmani ko eni. Neongo ʻoku ʻikai ke tau mahinoʻi ʻa e meʻa ʻoku hoko, ka ʻi he tui ʻa e Kalisitiane, pea mo ʻetau ʻilo fakapapau, ʻoku ʻi ai ʻa e ʻOtua, he ko ʻene palōmesi, ʻoku ou ʻafio ʻi he potu kotoa pē. Himi 361, ʻE ke tau ʻapasia muʻa. He ko e potu tapu eni. ʻOku ʻi heni ʻa e ʻOtua, he ʻEiki ʻo e ʻunivēsi. Pea ʻoku tautau ki ai ʻa langi, ʻoku ne poupou pea mo māmani. ʻIo, ʻoku ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi heni he naʻe ongo mai ʻa e leʻo, ko hoku ʻAlo pele ena, ʻoku ou hōifua ki ai. Tau fakaongo kiate ia. Taimi ʻe niʻihi ʻikai ke lava ke tau fanongo ki he leʻo ʻo e ʻOtua ʻoku lea mai kiate kitautolu, koeʻuhi tau moʻua pē ʻi he ngaahi meʻa ʻo e māmani ko eni. Pea taimi ʻe niʻihi tau mamata ki he meʻa ʻoku hoko pea tau manavahē, pea tau ilifia. ʻO fakaʻamu e malanga ko eni ke tau fakafanongo kia Sīsū ʻi heʻene folofola. Ko e taimi lelei eni ke tau teuteu atu ai he Pulelulu Fakaefuefu pea mo e faʻahitaʻu ʻo e Lēniti. Ke tau tuku ha taimi, ʻai ha kiʻi taimi mavahe ʻi he faʻahitaʻu ʻo e Lēniti, ke tau lau folofola, pea tau faʻa lotu, pea kiʻi taimi fakalongolongo, kae lava ke tau fanongo, pea tau fakaongo ki he leʻo ʻo e ʻOtua ʻoku lea mai kiate koe. ʻOku ʻi heni ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, pea te ne tataki kitautolu. Pea ko ia te ne hanga ʻo tala kitautolu ʻa e moʻoni pea mo e totonu. Pea ʻikai te tau manavahē neongo e hoko e ngaahi faingataʻa ʻo e hala fononga. Tau ʻilo, ʻoku ʻi heni pē ʻa e ʻOtua ke ne tataki, pea ke ne tauhi, pea ke ne fakanonga hotau ngaahi lotofale, hotau ngaahi fāmili. Siasi ʻo Nouti, ko e uki ia ʻo e malanga ko eni. Ke tau fanongo, pea tau fakaongo. ʻOku ʻikai ko ʻetau fanongo eni ki ha palōfita pē, pe ki ha faifekau pē, pe ki ha taha pē kuo maʻu mafai. Tau fakaongo ki he ʻAlo tofu pē taha ʻo e ʻOtua ko Sīsū Kalaisi. Naʻa ne hōifua ki ai, naʻe tuku ʻa langi mo hono masani ka ne hifo ki māmani. ʻO ʻikai ke maʻu sevāniti kae hoko ko e sevāniti. Pea ʻi he hili ʻo e talanoa ʻo e hā fakakehe, naʻa nau hifo atu mo ʻene kau ako, ʻo hoko atu ʻa e ngāue naʻe ʻuhinga ʻene hifo ki māmani, ʻo fakamoʻui ʻa e kakai, pea fai ai ʻa ʻene faiako, pea fai ai ʻa ʻene fakalotolahi ʻo aʻu ai ki Selusalema, ʻoku ʻamanaki ke tau fakamanatu ʻi he pekia pea mo e toetuʻu ʻa Sīsū. Ka ʻi he ʻaho ni, ko e fakaʻamu pea mo e uki ki he ngaahi fāmili ʻo Nouti, tau toe fanongo ange muʻa kia Sīsū ʻo fou mai heʻene folofola. Pea tau fanongo ʻo ʻilo hono finangalo, pea tau fakaongo ai, tau talangofua ai, pea tau fononga ai, pea tau ʻilo ʻoku ʻi ai ʻa e fakatuʻamelie ʻetau fononga ʻoku fai ʻi he taʻu ko eni, pea te tau iku ai ʻi he moʻui taʻengata. ʻIo, tau fanongo, pea tau fakaongo ki hono ʻAlo ko Sīsū Kalaisi. Pea naʻe hoko mai ha leʻo mei he ʻao ʻo folofola mai, ko hoku ʻAlo ena ʻoku ou fili, mou fakaongo kiate ia. Ko e fekau ʻo e pongipongi ni, ke tau fanongo kia Sīsū, fakaongo kiate ia ʻo fēfē, ʻi he lotu, ʻi he lau folofola, ʻi ha kiʻi moʻi ke tau talanoa ai pea mo Sīsū. Kiʻi houa ʻe taha pe ua he pongipongi, kiʻi houa ʻe taha pe ua mo fāmili he ʻosi ʻa e ngāue ʻo e ʻaho ko ia pea toki mohe ʻi he poʻuli. Pea ʻi heʻetau tauhi ko ia, te tau lava fanongo ai, pea fakaongo ki hono leʻo. ʻIo, tau fanongo pea fakaongo ki hono ʻAlo. ʻI he huafa ʻo e Tamai, ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. Ko ʻetau himi tuku ki he ʻaho ni, ko e 534. 534. Siʻi kāinga ʻalu hē ʻoku fai pē homou ui. Foki kia Sīsū ē, ka mou maʻu pē ʻa e moʻui. ʻI he taʻataʻa maʻonga ʻo e Lami mate noa. Veesi fakaʻosi, Sīsū taulaʻeiki lahi, ʻaloʻofa kia au. Papitaiso ʻi he vai ko e Laumālie Tapu. Pea u hū he puleʻanga, nofo mo e loto maʻa. ʻi heni ʻa e setuata mālōlō ke fai haʻatau lotu. Meleane, kole atu ke ke fai mai ʻa e lotu. Hūfi ʻetau malanga. Ke tau lotu. Tuʻi ʻo taimi mo ʻitāniti, mau punou atu ki he ʻAfiona. Mau tāpafua ho huafa ʻEiki, Sātai Sihova, ʻEla ʻEloha ʻa e ʻAfiona. ʻOtua Māfimafi, ko ʻemau Tamai taʻengata ʻa e ʻAfiona. Ko e ʻOtua koe ʻo hēvani, ko e ʻOtua koe ʻo māmani. Ko e ʻOtua koe he kamataʻanga, ko e ʻOtua koe he lolotonga ni, ko e ʻOtua koe he kahaʻu ʻo lau kuonga pea taʻengata. Mau lotu mo fakafetaʻi he pongipongi fakakoloa ko eni, ʻa e lava e fatongia malanga e pongipongi ni, ʻe faifekau, pea ʻoku kai mo inu ai homau laumālie. Fakafetaʻi ʻEiki ʻofa, ʻe tuku mai ʻa e folofola he pongipongi ko eni. Ke ako ai ʻemau moʻui, ʻa e Siasi ʻo Nouti mo e kau fanongo. Ke mau fanongo ki he folofola ʻa e ʻAfiona. Ke mau fakaongo ki he ʻAlo ʻo e ʻOtua ko Sīsū Kalaisi, naʻe hifo ʻo pekia ka mau maʻu ʻa e moʻui. Taimi lahi ʻoku mau fakaongo pē mautolu ki he ngaahi meʻa ʻosi momole ʻa e māmani ko eni. Kau fakamanatu mai he ʻaho ni, ke mau fakaongo ki ho folofola, ke mau fakaongo ki ho ʻAlo, ke mau lotu, pea mau ʻaukai, pea mau lotu mo fakafetaʻi, mo lau ʻa e folofola ʻa e ʻAfiona. He ko e ʻAfiona pē ʻa e nonga mo e fiemālie. Taimi lahi ʻoku mau fanongo mautolu kia Sētane, pea mo e tauhele ʻa Sētane he taimi lahi. Mo e ngaahi meʻa ʻosi momole ʻa e māmani ko eni. Kau fakamanatu mai ʻe Luke ʻi he ʻaho ko eni, ke mau fakaongo kiate koe Sīsū, ko koe ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua. Ko koe pē ʻa e takimuʻa, ko koe pē ʻa e nonga mo e fiemālie. Mau fakafetaʻi he folofola ko eni, ko e tuku mai ke mau ako he ʻaho ni. Pea mau kole pē mo hūfia atu ʻEiki ʻa e sevāniti ko e pani ʻa e ʻAfiona. ʻA e mānava kuo tō, tuku ia ke tōkaki ki he siasi pe ko mautolu kau fanongo. Fai tāpuekina ia mo hono fāmili. Fakafonuivi, fakafonukelesi. Loto toʻa, loto lahi. Sino moʻui lelei kiate ia. Ke talaki ʻa e ongoongolelei ʻi he ʻaho kotoa pē, ʻi he Sāpate kotoa pē, ʻi he ngaluope. Tuku pē ke kei maʻu ivi mei he ʻAfiona. Tuku pē ke kei poletaki ʻa e moʻui. Ke fai ʻa e ngāue ʻa e ʻAfiona kuo ui ki ai kiate ia, ko e taʻu ʻe 17 ki he teleʻa ko eni. Pea neongo pē kuo hama taha, ka ʻoku ʻikai ke fai ha holomui, he kuo poletaki ʻa e moʻui mo e kiʻi fānau, ke fai ʻa e ngāue ʻa e ʻAfiona. ʻEiki ē, fai tokonia ia. Fai tāpuekina, fakafonuivi, fakafonukelesi ʻene moʻui. Ke kei hokohoko atu ai pē ʻa e talaki ho ongoongolelei, ʻa e ngāue ʻa e ʻAfiona. Fai tāpuekina fakataha ʻa e setuata, setuata mālōlō mo e ngaahi fāmili kotoa ʻo Nouti. Ke mau kei hoko pē ʻo fanongo ki he ʻAfiona. Fakaongoongo ki he kau taki, ki he faifekau mo e setuata, ʻa e ngaahi tuʻutuʻuni ke mau fai. Ka mau fakaongo pē ki he ʻAfiona he taimi kotoa pē. Ko ʻemau lotu pē mo e kole. Hūfia atu, foaki atu ʻemau ngaahi moʻui. Ke ke meʻangāueʻaki kimautolu, neongo ʻemau taʻetaau. Mau kole ngaahi meʻa ni ʻi ho huafa ko e ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Pea ko e kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi mo e ʻofa ʻa e ʻOtua, feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, nofoʻia ʻa e siasi mo kimautolu hono kotoa ʻo ʻoua naʻa hili, kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. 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 Mālō, fakamālō. Ka ko e lava ʻo ʻetau malanga ʻi he ʻaho ni, pea talamonū atu ki he fakaʻosinga ʻo e māhina ni. ʻOfa ke fai tāpuekina homou ngaahi loto fale. Laumālie ʻo e ʻOtua, nofoʻia ʻiate kimoutolu. Pea tau teuteu ai ki he Pulelulu Fakaefuefu ʻi he ʻaho 2 ʻo Maʻasi, ʻa ia ko e Pulelulu ko ia uike ko eni. Pea tau fononga he faʻahitaʻu ʻo e Lēniti ʻo aʻu ki he Uike Tapu pea mo e Pekia. ʻOku ou fiefia ke fakahoko atu pē ko e Sāpate Maʻasi ʻaho 20, ʻe tau foki leva ai ki hotau falelotu, kamata ai ʻetau lotu. Naʻe lava e kiʻi ngāue ʻaneafi ʻi falelotu, fakamāʻopoʻopo, pea ʻoku mahino mai, ʻoku ou tui ʻe aʻu ki he ʻaho 20 ʻo Maʻasi. Lava lelei pea tau kamata ai, te tau kamata pē ʻetau lotu taha ʻi he taimi 10, ʻa e Siasi Pālangi pea mo e Siasi Tonga. te tau malanga fakataha ʻi he ʻaho Sāpate 20 ʻo Maʻasi ʻi falelotu. Pea ʻoku ou fiefia koeʻuhi ʻoku tau kei ʻinasi he moʻui, fuʻu taʻu eni ʻe ua mo e konga mālō ʻetau fononga mai he pandemic. Pea mālō ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua, ʻikai ha moʻui ʻe mole, pea ʻikai ha faingataʻa ʻe uesia ai hotau ngaahi loto fale ʻi he ʻofa ʻataʻatā pē ʻa e ʻOtua. Ko ia, te tau hokohoko atu pē ʻetau malanga ʻi he Zoom ko ia ʻo aʻu ki he Sāpate hono ua, pea ko e Sāpate 3 pē ʻo Maʻasi, te tau foki leva ki Saione, kamata ʻetau malanga ʻi he taimi 10, pea tau toki hokohoko atu ai pē ʻo aʻu ki he pekia mo e toetuʻu. Fakamālō lahi atu he lotu pea mo e ngāue. Ko e Pulelulu, ko e Pulelulu fakaefuefu ia, te u ʻi falelotu pē mei he 10 ki he 1. Ko ia ʻoku ou fakaʻamu ke lava ange ke kau fakataha ʻi he lotu fakaefuefu. Ha taimi pē vahaʻa ʻe 10 ki he 11. Ko hoʻo drive through hake pē hoʻo meʻalele, te u ʻi ai pē ʻo fakahoko ai ha lotu, pea mo e ashes ke fakaʻilonga ʻaki ʻa e kolosi ʻiate koe, ko e kamata ia ʻo ʻetau faʻahitaʻu Lēniti. Neongo teʻeki ke tau lotu ʻi Saione, ka te u ʻi ai pē he ʻaho Pulelulu, mei he 10 ki he 1, ʻo fakaʻuli ange pē hoʻo meʻalele heʻetau pākingi, te u ʻi ai pē pea mo e sētuata pālangi ke fakahoko ʻa e fakaefuefu pea fai haʻo lotu. Pea kamata ʻetau fononga ʻi he Lēniti. ʻI kole atu pē hokohoko atu pē ʻetau lau folofola ʻi he Facebook ʻa, mei he halanga tāpuaki, he pongipongi mo e efiafi, efiafi kotoa pē, ʻa e folofola, pea hangē ko e ʻuki ʻoku fai he malanga he ʻaho ni, fakamaʻu haʻo kiʻi taimi, set aside ha taimi, ke ke lau folofola, pea fakamaʻu haʻo ʻaukai he uike, pe ko fē pē ha kiʻi taimi te ke tuku ai, ke ke fanongo, pea fakaongo ki he leʻo ʻo e ʻOtua, pea fai ai hoʻo fononga. ʻO aʻu ki he Uike Tapu, ʻoku ou tui taimi ko ia kuo tau foki ki Saione, fakahoko ai e ngaahi ouau, pea mo e ngaahi fatongia maheni ko ia. Kae fakakātoa, ʻofa lahi atu kiate kimoutolu, pea fakatauange ke tau fakaʻosi ʻa e māhina ko Fēpueli, pea tau ʻamanaki ki he māhina foʻou. Manatuʻi pē ʻa ʻetau puha, ʻetau container ʻa e siasi, ʻe ʻave ki homou ngaahi fāmili. Tānaki pē homou ngaahi sōpingi, ʻoku ou tui te u faka-update atu pē. Ka ko ʻetau container ʻe ʻi ʻapi ni, fakafuofua ki he ʻaho 20, pe ko e 21 ʻo Maʻasi. Ko e vaka ʻoku ʻalu ki Tonga he ʻaho 24. Ko ia, teuteu leva hoʻo uta, ko e hā pē lahi hoʻo uta, ko e fute ʻe 20 e container ʻa Noute, ʻe ʻave ki homou ngaahi fāmili, pea mahalo ʻe ʻave ia he vaka ʻo e uike fakaʻosi ʻo Maʻasi. Ko ia ʻa e ngaahi meʻa ʻoku ou manatuʻi, fakamālō lahi atu lava ʻa e fatongia ki he sētuata mālōlō, Tuʻipulotu kae ʻumaʻā Tākai, pea mo e mali ʻa ē naʻe fai ʻi he Tuʻapulelulu, lava lelei, mālō hoʻomou poupou mo tokoni, pea mo e lotu fakakakato e ngaahi fatongia ko ia. Ko e ngaahi fatongia kotoa pē naʻe fakahoko ʻi he māhina ko ia ko Fēpueli. Kae fakakātoa, ʻofa lahi atu kiate kimoutolu, ʻofa ke tau maʻu ha uike Lēniti, pea mo e fononga ia ʻo e faʻahitaʻu Lēniti, ʻaki ʻetau fanongo mo ʻetau fakaongo ki he ʻAlo ʻo Sīsū naʻe hifo ki māmani, ʻo hoko ko e fakamoʻui ʻo e faʻahinga ʻo e tangata pea tau ʻinasi ai. Ko ʻetau meʻa pē ia ʻoku ou tokanga ki ai, ʻofa lahi atu kiate kimoutolu, mālō hoʻomou meʻa mai, pea mou meʻa, pea ʻofa kiate kimoutolu ʻa e ʻEiki maʻu ai pē. ʻĒmeni. Mālō.